Ada penghormatan dari marching band? Ke Menteri ada?